Guys, ada manjangan guys. Bandangan apa ya? Kayaknya mau burung apa guys? Ada dalam kandang guys. Ada dalam kandang. Iya, kayaknya. Coba kita lihat pelan-pelan. Takutnya kabur ya guys, pelan-pelan. Kerja bagus. Lah, Woi, lagi santai kawan. ini burung dara bukan? Gede banget. Bohong. Lah, entok itu mah. Ternyata. Sangkan saya burung dara. Nah, entok itu. Dia ngerem. Berapa Ada kali ya, telurnya guys, ya? kagak sih? Coba lihat itu. Oh ya, lihat. Oh, ada guys. Ada ya? Tuh di dalamnya guys tuh. Mana? Nih. Tuh kelihatan nggak tuh guys? Oh iya. Buset, ini entok ini. Ngeremnya di kandang burung dara. Goblok. Sombong amat. Sebelum pada tidur di luar ya guys ya. Itu kita ambil telurnya apa kita biarin aja itu biar jadi anakan? Biarin aja lah guys, biar jadi anakan. Biarin aja ya. Oke, guys. Oke dah.